Әскери маманды еркелікті көтермей, бір ғана қате жасап, өлт кетсең, орны толмас оқиғаларға әкеп соғы мүмкін. Ертең. Тасташаннан қайдан алдың? Анау жақтан алқаптан тауып. Әй! Түші! Ұлттық арнада. Батылдығыңа ризамын. Рақсырым, келеші ол абай болуым керек. Әскери ант. Өмірімді қауіп кеткенің жетер енді. Тым жассың. Бір беткерліктің де жөні болады.